Ɗum non ko yowi kon e Kobaya ɗo. Ɗen nani hande balɗe feƴƴuɗe ɗo, paykun warano ton. E kun paykun ɗon non, haray tigi tigi on, en sifino ɗo hanki, en anndaa tigi tigi on ko hombo wari mo. Hiɗen tefude. Kono non, ɓeynguure makko nden lanndike ko innetee kon justice. Wo yo goonga jonnite. Naam, Mansare. Oui, no satti fota fota fii tawogol waraneede, a yiyaali on tigi no nawni, nde wootere ɓe nodda ma inna kaarijo waraama, no satti buy, no muusi. A anndaa kadi hombo wari mo. A anndaa kadi ko hombo wari. Ko nder cour non waɗi, ko huunde aala huutoraaɗo on, haa o maayi, ɗum ɗon hiyaama. Kono ko hombo waɗi, ɗum ɗon haray no satti. Si tawii ɓe lanndike yo justice on waɗo, bon, justice on no gasa, no waawa waɗde. Kono est-ce que si joom mum hi'aaka, kono ɗum ɗon, kono ɗum yaltata? Parce que ɓay naame jooma galle on, sikketeeɗo on no jogitinoo, on ɗon naa ton wonnoo. Hari walaa ton, hari walaa ton. Ko hombo ƴetti ɓaawo makko? Ko hombo anndi ɗum ɗo no waali ɗo haa yahi ƴetti, waɗi ɗum ɗon liɓi dogi? Ko hombo waɗi ɗum waɗaaka? Parce que mi sikki tuma goɗɗo no mari siga ɗum ɗon e nder suudu, o maray ko fulɓe netta ko mankata jinna Faransi. C'est-à-dire ko ya manque ko tawata haray, na goɗɗo wawata, woɓɓe no toña ko coffre-fort ɓe mari, haray no mari code. Ko ɗin siga ɗin piiji waɗe, parce que haray sa ƴetti ko kañum permis ƴettidata. Mais Yahuba no woodi piiji wun gootun, ko mapini la. Lagine kan ADN, en wawata anndude ADN empreinte on, so waɗama e finkaari ndin. Si c'est ça même. Mi sikka hewti ɗon. Bon, neeɓata hara hewti ton, parce que si tawi ɓe waɗde jooni o biométrie, parce que o carte d'identité biométrique, piisuwal no nder ton. Mais bon, hannde Mori, hari kande Mori Konde, hannde Mori Konde haali fii ɗin carte ji ɗen ton, o ni ɗo wo ɗum ko ɗum, ça n'existe pas. Wo extrait de naissance biométrique, ça n'existe pas. Wo parce que ça évolue au fur et à mesure. Mais mi faamaali hannde ministre on. Non, non, haray, haray, wo empreinte o. Mais Mori Konde. Non, non, si ɓe yumini en ɗo. Mais Mori Konde. Si ɓe yumini en ɗo 160 000. Mais en fait, ko haali kon hannde, ko ɗum mi miiji Yakuba. Fii extrait. Hannde goɗɗo. E carte d'identité. E nder lettare ko woni e mum fof. Biométrique. Way sa yehi ƴettugol reçu on, ko ñallal. Sa yehi waɗugol carte ma on, ma extrait ma on, a waɗay ko yahata lebbi ɗiɗi ma lebbi tati, hay tawi. Ɗum fof si ɓe nina biométrique. Ɗum ɗo sona biométrique. Oyna wo so bobo heɓama hannde, o waɗi empreinte makko, wo ɗum ɗon luttata, wo ça évolue. Min ko Mori Konde mi naniri ɗum, empreinte goɗɗo, ça n'évolue pas. Monsieur le ministre, je suis désolé, monsieur le ministre. Haray no woodi ko. Non, je suis désolé, monsieur le ministre, mais yo soɗo, yo soɗo e ɗum muraadu ɗo. Monsieur le ministre, ɗum ɗon on annda on parti ɗon, on ɗon domaine, wona domaine moɗon. Vraiment, depuis aduna on tawi, e empreinte digitale, goɗɗo gooto, ko ɗum waɗi goɗɗo nanngete ɗo haa Jakarta, sabu empreinte ma. Empreinte an on e empreinte Yakuba on wonata gootum. Pourquoi ADN boobo no annda o wiya ko kaari jeyi mo? Vraiment, monsieur le ministre. Déjà ko kaari waɗo lebbi ka reedu. Monsieur le ministre, Mori Konde, Mori Konde o raati ɗon. Donc on annda ɗum ɗon. So haali ɗum ɗon, Guinée fof. Non, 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 Ibra raté. Ça veut dire que Guinée fof annilu carte, comment dire, extrait de naissance biométrique ji ɗi, hein, e carte biométrique. Yo ɓe annilu, hein. Honnêtement, parce que Mori Konde inni wo sana, c'est pas vrai, voilà, wo da ala, wo e nder aduna Allah fof ala. Sa ndaari kartal ngal, haray, non. Profession ma ala ton, kono no nder ton, voilà, justement, haray Mamadou Touré toni junngo, wo haray sa fewndike ko dartoɗen to ɓe feƴƴina kumpe ɗen, en arto e jooni kadi toɓɓere heddinde nden, enen e Maître Hamidou, e sifagol fii 28 septembre 2029.